Tafir eru á launagreiðslum til starfsfólks bandaríska sendiráðsins á Íslandi vegna deilna Bandaríkjaforseta og þingsins fjárlög. 800.000 manns fengu ekki laun á fyrsta útborgunardegi ársins. Mikið tjón varð á Granda í Reykjavík seinni partinn í dag þegar nýlegt hjólhýsi og bíll brann til kaldra kola. Maður sem var inn í hjólhýsinu þegar eldurinn kom upp slapp ómeiddur. Íslenskir karlar vinna áratug lengur en karlar á ESB-svæðinu. Breskur hagfræðingur telur íslenskt samfélag nógu sterkt til að hægt sé að stytta vinnuvikuna hér þegar í stað. Fjölmenni var við opnun Vaðlaheiðarganga í dag, elsti íbúi Þingeyjarsveitar klippti á borðan. Hún líst ágætlega á göngin þótt framkvæmdir hafi gengið hægt. Andadráttur, hjartsláttur og risa gleraugu voru á meðal þess sem gestir fengu að upplifa á sýningunni Líffæri í Ásmundarsal í dag. Gott kvöld. Lokanir alríkisstofnana í Bandaríkjunum hafa haft áhrif á launagreiðslu til starfsfólks bandaríska sendiráðsins á Íslandi. Fjórðungur alríkisstofnana hefur verið lokaður í 22 daga og hafa þær aldrei verið lokaðar lengur. Ástandi í bandarískum stjórnmálum teygir anga sína alla leið til Íslands. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur starfsfólk bandaríska sendiráðsins á Íslandi, bæði Íslendingar og Bandaríkjamenn, ekki fengið greidd laun á tilsettum tíma. Í skriflegu svari frá sendiráðinu segir að vegna takmarkana á fjárveitingum verði samskipti við fjölmiðla takmörkuð við mál sem varði þjóðaröryggi eða öryggi borgara. Alríkisstofnanir eru lokaðar vegna þess að forseta og þingi hefur ekki tekist að ná saman fjárlög. Í gær var fyrsti útborgunardagur ársins og 800.000 ríkisstarfsmenn fengu ekki greidd laun. Yfir helmingur þeirra hefur samt þurft að mæta í vinnuna. Deilan snýst að Bandaríkjaforseti vill fá rúmlega 6 milljarða dollara fjárveitingu í múrin sem hann hefur lofað að byggja á landamærunum við Mexíkó. Forsetin hefur hótað að lýsa yfir neyðarástandi og fá þannig fjármagni í gegn. Hann segist þó ekki ætla að gera það strax. So what we're not looking to do right now is national emergency. What we want to do, we have the absolute right to do it. In many ways it's the easy way out. But this is up to Congress and it should be up to Congress and they should do it. Demókratar á þingi hafa harðneitað að ganga að kröfum forsetans. The fact is, we shouldn't have it in the first place. It's again a temper tantrum by the president. I'm a mother of five, grandmother of nine. I know a temper tantrum when I see one. Velkomin Silja Bára. Þetta er í rauninni svona fyrstu alvöru átök þingsins eftir að demókratarnir náðu meiri hluta og forsetans. Hversu alvarlegt er þetta? Þetta er auðvitað orðið mjög alvarlegt fyrir marga opinbera starfsmenn og eins og kom fram að fólk er ekki að fá greidd laun. Þannig að til lengri tíma fer það að hafa margfeldisáhrif inn í hagkerfið, að fólk getur ekki staðið skil á greiðslum, fólk er að finna fyrir því það getur ekki borgað skólagjöld fyrir börni sín fyrir þetta misseri. Þannig að það mun skapast mjög mikill þrýstingur á bæði þingið og framkvæmdavaldið að leysa úr þessari pattstöðu sem er komin upp. Og allavega eru kannanir sína núna að langflestir telja að þetta sé republikanunum og forsetanum sérstaklega að kenna. Þannig að það svona hitnar kannski hraðar undir þeim heldur en öðrum. Já, einmitt. En hvað getur þetta eiginlega gengið lengra? Alltaf ómöld kannski að segja til það, en hvað gæti gerst næst? Forsetinu talaði að lýsa yfir neyðarástandi, hvað þýðir það? Já, ef hann lýsir við neyðarástandi, þá var einu að vera að taka sér vald til þess að taka fjármagn annars staðar að. Það til dæmis eru ennþá uppbyggingar aðgerðar í Puerto Rico eftir fellibylið þar, mann ekki eins og hvað langt síðan, en taka fjármunni sem er ætlaðir í það, fjármunni sem að ætlaðir að vera í neyðarsjóðum ef að einhver krísa gengur yfir ríkið í heild eða jafnvel ef að stríðsátök brist út eða eitthvað í þáttina, þá þurfa að vera til einhverju varasjóðir og forsetinn er þá raun og verið að segja að hann hafi heimild þess að ganga í þá sjóði til þess að greiða fyrir uppbyggingu þessa múrs sem að hann vill reisa á landamærunum en engin annar hefur áhuga á að byggja. Já, en hvað með mitt, þú talar hittna undir republikunum, hvaða áhrif hefur þetta haft innan þeirra ráða? Já, þeir standa ennþá nokkuð þétt saman, Mitch McConnell auðvitað, oddviti
republikana í öldungadeildinni neitar að taka upp nokkurt það mál sem að liggur fyrir að forseti muni hafna. Þar á meðal þær ályktanir sem að, og þær, þá löggjöf sem að demokrátar í fulltrúadeildinni hafa samþykkt. Aðrir innan hans þingflokks hafa svona byrjað að segja við þurfum nú að fara að gera eitthvað og það eru þá sérstaklega þeir þingmenn sem að þurfa að verja sín sæti haustið 2020. Einmitt. Þannig að það kjörtímabil er strax að þær kosningar eru farnar að hafa áhrif og þá gæti sundrast, skapa sundrung í meðal republikana sem að demokrátan gætu nýtt sér. Einmitt. Kæra þakki fyrir komuna, Silja, við eflist eftir að fylgjast náðum með þessu. En þá að öðrum fréttum til skoðunar er hvort rannsaka á aðbúna fatlaðs fólks á fleiri vistheimil menn nú þegar hefur verið gert. Þetta segir forsætisráðherra sem átti fund með fulltrúum Þroskahjálpar málið í vikunni. 1200 manns hafa fengið greiddar sanngirnisbætur eftir að hafa sætt illri meðferð á stofnunum eða heimilum á vegum ríkisins undanfarna áratugi. Samkvæmt lögum bæturnar gátu þó aðeins þeir sem voru vistaðir sem börn átt rétt á bótum. Skýrslu uppgjör bótanna var skilað miðjan desember. Landsamtökin Þroskahjálp hafa lýst miklum vonbrigðum með að stjórnvöld hafi ekki lýst yfir vilja til að rannsaka öll vistheimili þar sem fötluð börn dvöldu og sömu leiðis þar sem fullorðnir dvöldu líkt og stjórnvöld eru kvött til að gera í skýrslunum Kópavogshælið. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu á eftir að skoða að minnstakosti 20 vistheimili þar af 6 þar sem vitað til að börn hafi dvalið. Þroskahjálp átti fund með forsætisráðherra á fimmtudaginn þar sem þessi mál voru til umfjöllunar. Þroskahjálp kom á minn fund og lagði til mín erindi eins og kunnugt og við komum fram í fjölmiðlum þá leggja þau mikla áherslu á að haldi verið áfram skoðun á meðferð fatlaðs fólks á vistheimilum sem rekin voru þá með leyfi hins opinbera út land og síðan hafa aðrir kostir líka verið ræddir í þessu. Og ég tók við þessu minnisblaði og munum þetta fara yfir þetta mál. Bryndís Snæbjörnsdóttir formaður Þroskahjálpar sagði í samtali við fréttastofu í dag að krafan sé sú að þeir sem voru vistaðir sem börn á sama tíma og Kópavogshæli var rekið fái sömu meðferð og þeir sem þar dvöldu. Annað sé brot á jafnræðisreglu. Þá verði að skoða sérstaklega málefni fullorðins fatlaðs fólks og hvernig sé hægt að koma til móts við það. Ekki sé verið að biðjum peninga, heldur að viðurkennt verði að illa hafi verið farið með fólk á þessum árum. Í minnisblaði sem fulltrúar Þroskahjálpar afhendu Katrínu er sérstaklega minnst á mál Ólafs Hafsteins Einarssonar og annara fatlara sem dvöldu á Bitru, þar sem á sama tíma var rekið fangelsi. Bryndís segir sérstaklega mikilvægt að skoða þá sögu. Já, ég held í ljósi þess að því verkefni kannski sem við lögum á stað með er lokið, þannig að það er auðvitað ný ákvörðun. Ef eitthvað frekar verið gert og ég sagði þá nú fyrir jól aðspurðum þetta mál að það væri þetta líklegt að þetta myndum við ræða á vettvangi stjórnmálana þannig að ég á þetta vona því að við tökum umræðu það núna þegar þing kemur saman. En þú ætlar allavega að skoða þetta mál? Já, við munum að sjálfsögðu fara yfir þetta erindi frá Þroskahjálp. Kjaraviðrar þokast hægt segir talsmaður iðnaðarmanna félagana stytting vinnuvikunnar var helsta umræðuefnið á samningafundi félagsins og samtaka atvinnulífsins í dag. Þau félög sem ekki hafa vísað kjaradeilunni til sáttasemjara hafa fundað stíft í vikunni. Samtök atvinnulífsins hittu samninganefndir starfsgreinasambandsins og iðnaðarmannafélaganna í dag. Við erum að funda núna á laugardegi sem ég held að segja sína sögu. Höldum áfram samtali okkar við iðnaðarmenn og munum halda áfram að hitta þann hóp í næstu viku. Þannig að það er mikið verk fyrir höndum og nú þurfum við að fara að ná árangri og það er verkefni næstu daga og vikna. Talsmaður iðnaðarmannafélaganna er ekki bjartsýnn á að samningar náist fyrir mánaðamót. Það hefur engin afstaða verið tekin til eins eða neins. Við höfum verið að ræða styttingu vinnuvikunar sem er ein af kröfum okkar og það er auðvitað svona þessi atriði sem við erum að reyna að ýta áfram hjá okkur. En hins vegar þá þokast þetta svo sem ekkert neitt rosalega hratt hjá okkur og erum að svona reyna að skerpa svolítið á þessum viðræðum til þess að ná því að semja innan janúar mánaðar og tryggja að afturvirkni verði frá lokum síðasta samnings. Kristján Þórður telur sóknarfæri í að semja til skemmri tíma eða til eins árs. Hann segir að viðræður launakjör séu ekki hafin. Megin áhersla í kröfugerð iðnaðarmanna sé að tryggja að allir sem vinni í iðngreinum njóti sambærilegra kjara. Þar erum við að horfa á erlenda starfsmenn til dæmis sem koma til landsins að þeir eiga að njóta sömu kjara og okkar íslensku félagsmenn og þarna er í raun og verið bilið svolítið sem að við erum að horfa á að hérna laun og launakjör þeirra eru oft á tíðum lærri heldur en okkar.
Og meira þessu tengt í breskur hagfræðingur segir að Íslendingar ættu ekki að bíða með að stytta vinnuvikuna. Íslendingar vinna einna lengst allra Evrópuþjóða. Sænskir karlar vinna 7 árum skemur en íslenskir. Flest verkalýðsfélögin telja styttingu vinnuvikunar eitt að megin áhersluþáttum yfirstandandi kjaraviðræðna. Starfsævi Íslendinga mun lengri en í löndunum sem við berum okkur saman við, samkvæmt Hagstofu Evrópusambandsins. Íslenskir karlar vinna hátt í 49 ár og íslenskar konur 45. Sænskir karlar vinna alltaf 7 árum skemur eða 42 ár og sænskar konur 40 ár. Til samanburðar eru íslenskir karlar áratug lengur á vinnumarkaði en karlar á ESB-svæðinu og íslenskar konur 5 árum lengur. Stjórnarmaður í Öldu, félagi sjálfbærni og lýðræði, segir að það liggi ljóst fyrir að það sé hægt að stytta vinnuvikuna hér á landi og að hún sé ekki bundin við dagvinnustörf. Nú vinna Íslendingar að meðaltali 45 stundir á viku. Ég held að það sé fullkomlega raunhægt að við fikrum okkur 8-30 tekjatíma á vinnuviku. Það myndi taka lengri tíma en þetta myndi ekki koma niður á framleiðinni að því hvernig hagkerfið gengur. Það myndi ganga sinn gang og það full ástæða til þess að einbeita sér að þessum málum núna. Hér miklu meiri stöðuleiki heldur en kannski var. Síðan höfum við hreinlega bara ekki verið að hugsa þetta sem heild. Breskur hagfræðingur segir það ekki vafa mál að stytta í vinnuvikuna, ekki síst í landi eins og Íslandi sem búi yfir svo mörgum auðlindum. So really a good economy should not just be about creating more wealth and higher levels of GDP, but a good economy should actually be producing more free time for us to enjoy our lives. No one at the end of their lives wishes that they spent more time in work. Not only should we be moving towards shorter hours so that we can enjoy our lives, but that we can move towards shorter hours so that we can enjoy our lives and with immediate effect, especially in a place like Iceland, which has such phenomenal amounts of wealth and has such technological prowess that it can begin to make that transition immediately. Eiganda hjólhýsis sem stóð á bílastæði út á Granda tókst að koma sér út úr því þegar eldur blossaði upp í því seinnipartin í dag. Hjólhýsi gjörónýtt sem og bíll sem stóð við það. En við vitum ekki nákvæmlega hvað gerðist hérna en sem sagt að það var bara maður hérna inn að horfa á sjónvarpið og verður var eitthvað reyk og kemur sér út. Þegar við komum hérna á hringbrautinni þá sjáum við bara svarta reyk. Hjólhýsið alelda þegar það var komið? Hjólhýsið var alelda þegar það var komið. Var maðurinn í einhverju hættu? Nei, hann var búin að koma sér út. Samkvæmt upplýsingum fréttastofu bjó maðurinn sem sjómaður í hjólhýsinu sem virðist nýlegt. Hjólhýsið gjörónýtt og einnig bíll sem stóð við það. Hvernig gekk að slökkva í þessu? Það gekk bara nokkuð vel hjá okkur. Þetta hjólhýsi verður ekki notað mikið meira? Nei, tæplega. Og þessu. Hafið einhverja hugmynd um eldsupptök? Nei, við höfum enga hugmynd um það. Var gas í hjólhýsinu? Það gas, já, gasbútar en það var skrúfað fyrir þá. Og þeir sprungu ekki? Nei, þeir sprungu ekki. Minnst 3 létust í öflugri gassprengingu í miðborg Parísar í dag, 2 slökkviliðsmenn og spænsk kona. 47 viðbótar eru slasaðir, þar af 10 alvarlega. Sprengingin varð í bakaríi skammt frá óperuhúsinu í París á fjölförnu svæði. Hún var gríðarlega öflug, svo öflug að byggingin hrundi að hluta. It was really strong. So strong, a lot of noise. So my ears, it was whistling. I didn't understand. So fortunately, I could repair the exit. And nothing worse happened to me. So I get injured a few parts of my body. So I think I recovered of glass. Sprengingin var til þess að eldur kviknaði í nærliggjandi húsum, rúður sprungu og bílar eyðilögðust. Slökkviliðið var á leið á vettvang þegar sprengingin varð vegna tilkynningar gasleka. Ekki var búið að opna bakaríið þegar sprengingin varð. Mikill viðbúnaður í París vegna mótmæla gulvestunga 9. laugardaginn í röð. Á 3000 hafa særst í mótmælanum frá því þau hófust, bæði úr röðum mótmælanda og lögreglu. Þá hafa á annað 100 verið handtekinn. Eftir langa bið voru Vaðlaheiðargöng opnuð formlega í dag. Jón Þór Kristjánsson fréttamaður við ganga munnan í Eyjafirði. Jón Þór, tóku margir þátt í hátíðahöldunum?
Já, það er óhætt að segja það. Hér var fjöldi manns í allan dag, í raun frá 9:30 í morgun þegar dagskráin byrjaði og gleðin skein úr hverju andliti er óhætt að segja. En þessi framkvæmd gekk auðvitað ekki þrautalaust fyrir sig eins og allir vita. Skulum byrja því að rifja aðeins upp söguna áður en við lítum á það hvernig stemmingin var fyrir í dag. Byrjaði að vera að sprengja fyrir göngunum Eyjafjarðarmegin í júlí 2013 eftir áratug af rökræfum og undirbúningi. Eins og alþjóð veit gekk ýmislegt á afturfótunum. Í byrjun febrúar 2014 opnaðist vatnsæð og 46 gráðu heitt vatn lag inn. Hitinn var óbærilegur og var ákveðið að stöðva vinnu og hefjast handa Fnjóskadalsmegin. Gröfturinn gekk ágætlega fram í apríl 2015 þegar önnur sprunga opnaðist. Nú var það kalt vatn sem flæddi inn og í mun meira magni en áður. Göngin fylltust af vatni, dælur höfðu ekki undan og því þurfti að stöðva framkvæmdir. Ljóst var að viðlíka aðstæður höfðu aldrei skapast í gangnagerð á Íslandi. Smám saman tókst að hefta innstreymið og halda áfram, en þó frekar hægt vegna erfiðra jarðlaga. Slegið var í gegn í apríl 2017 og tók við frágangur að innan og utan. Verklokum seinkaði 2 ár og fór kostnaður úr 9 milljörðum upp í 17. Vaðlaheiðargöng voru opnuð fyrir umferð rétt fyrir jól og hófst gjaldtaka 2. janúar. Göngin voru svo loksins opnuð formlega í dag að viðstöddum fjölda fólks sem fagnaði þessari miklu samgöngubót með ýmsum hætti. Göngin voru reynda lokuð bílum að mestu en önnur umferð fekk að njóta sín. Keft var í hjólreiðum, fólk renndi sér á hjólaskíðum og á 200 manns tóku þátt í hlaupaæfingu. Þvílíku upplifun að hlaupa í gegnum göngin. Alveg magnað sko. Það væri æðislegt að hafa þennan hitastig stundum hjá okkur sko. Þó ég var til snjóa líka. Þetta var æðislegt. Og fyrir þá sem höfðu ekki fundið hreyfingu við hæfi, þá var þrektími í útskoti gangana í 40 stiga hita. Hvernig er þetta? Þetta er alveg tjúlla. Stemming, geggjustemming, ógislega erfitt, ógislega heitt. En bara geggja. Þá gafst gestum færi á að skoða göngin og fræðast til dæmis kalda og heita vatnið sem framkvæmdin færði upp á yfirborðið. Svo var formleg vígsla, ávörp og samsöngur sem var vel við hæfi. Klift var á borðan klukkan 4. Það sáu Hólmfríður Ásgeirsdóttir 92 ára og búsett á Svalbarðströnd og Friðrik Glúmsson sem verður 100 ára í sumar og elsti íbúi Þingeyjarsveitar. Hvernig líst þér á nýju göngin? Ég líst á alltaf þau, það sem ég hef séð þau á, fór einu sinni gegn. Áttir þú von á því að sjá þessi göng verða veruleika? Já, ég var nú farin að vona það með skorti og gengi hægt. Félagar í fornbíladeild bílaklúbs Akureyrar fengu svo að keyra fyrstir í gegn að vígslu lokinni. Já, það var líf og fjör hér í allan dag, en hjá mér eru sveitarstjórar hérna bekkja vegna Vaðlaheiðar. Dagbjörn, þú ert væntan að bíða lengi eftir þessum degi? Já, ég hef búin að bíða lengi eftir þessum degi og í dag var fögnuðum við gríðarlega og þetta bara gaman að sjá hvað tóku margir þátt í gleðinni með okkur. Hverju breytir þetta fyrir Þingeyjarsveit? Þetta gjörbreytir ýmsu og þetta bara líka öryggislega séð varðandi fæðingahjálp og hérna heilbrigðis eða sem sagt sjúkrahúsið á Akureyri. Þetta er líka bara stækkar atvinnusvæði, þetta tengir okkur saman við byggðina hérna í Eyjafirði og tengir Akureyri eða okkur við Akureyri. Þannig að þetta hefur bara gríðarlega mikil áhrif eins og fyrir allt landið. Björg, já, þitt sveitarfélag er ekki lengur hluti að þjóðvegi eitt í sama mælu áður með þessum göngum, hefur engar áhyggjur af því? Nei, það geta fyllt í kostir og gallar, ég held að kostirnir séu stærri og meiri. Og hver eru þeir? Við losnum við þessa miklu og hröðu og þungu umferð sem hefur verið sveitarfélagið. Þetta hefur verið umdeilt framkvæmt og kostað mikið nú þegar göngin eru komin í fulla notkun. Já, haldið að fólk gleymi því og lítið svona jákvæðar augum á það? Það er eftir að fenna yfir það og ég held að við eftir að upplifa jákvæð áhrif sem þessi göng hafa, ekki bara það sem að Dagbjört var að benda á áðan sem getur snert að öryggisþjónustu fyrir íbúana sérstaklega Þingeyjarmegin. Þingeyjarsveitarmegin heldur þá á mannlífið held ég eftir að njóta góðs af þessum göngum. Glæsilegt, Björg og Dagbjört, takk fyrir þetta. Vaðlaheiðargöng eru komin í fulla notkun og almenni gleði með það, heyrist mér. Við segjum þetta gott hérna úr snjókomu í Eyjafirði. Takk sem við leiðis Jón Þór sem hefur staðið vaktina í Eyjafirðin og úr Eyjafirðinum út í heim því Rahaf Mohamed Al-Kunun, 18 ára Saudi-Arabi stúlka sem flúði frá fjölskyldu sinni, hefur fengið hæli í Kanada.
Rahab var stöðvuð á flugvellinum í Bangkok á mánudag á leiðsynni til Ástralíu. Hún kvaðst vera að flýja fjölskyldu sína og óttast líf sitt vegna þess að hún hefði snúið baki við Íslam. Rahab fékk aðstoð hjá flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna eftir að hafa kallað á hjálp í gegnum samfélagsmiðla. Kanadísk yfirvöld samþykktu í gær að veita henni hæli. Chrystia Freeland, utanríkisráðherra Kanada, tók á móti stúlkunni á flugvellinum í Toronto fyrir í dag og bauð hana velkomna til landsins. Gler líffæri í öllum stærðum og gerðum voru sýnd á nýrri sýningu í Ásmundarsal í dag. Hljóðmaður og ljósamaður sýningarinnar hafa báðir annaðhvort gefið líffæri eða þegið. Tilefni sýningarinnar eru ný lög á Íslandi að allir landsmenn verða líffæragjafar sem tók gildi áramótin. Árlega þarnast 25 til 30 sjúklingar líffæra ígræðslu á Íslandi og þeim hefur fjölgað á undanförnum árum. Einn af aðstandendum og hönnuðum sýningarinnar segist vonast til að hún veki upp umræðu mikilvægi líffæragjafa. Þessi umræða hefur verið nefnilega mjög erfið frá því ég byrjaði að fikta við þessi líffæri eða glerlíffæri. En hún hefur breyst svo mikið. Fólk svo miklu opnara og ég nefndi þetta við sem sagt Ásmundarsal við fólki hér og þær tóku gríðarlega vel í þetta. Síðar slóst Gagarin í hópinn og þá fór boltinn að rúlla. Innkomu sem sagt hljóðmaðurinn eða hljóðhönnuðurinn okkar hann Gunnar sem einmitt nýrnargjafi, hann gaf besta vini sínu líffæri og Kristján Kristjánsson ljósahönnuður, hann sem sagt nýrnarþegi. Öll líffærin eru glerblásin. Aðferðin við að munnblása gler hefur ekkert breyst í 100 ára. Verkin á sýningunni kröfðust að lágmarki 3 blásara samtímis. Heilbrigðisráðherra opnaði sýningunni í dag með landlækni sem fagnar sýningunni. Ég held við séum ágætlega meðvituð en það eru alltaf hægt að gera betur. Og sérstaklega skemmtilegt hérna að vekja athygli barna á líffærum og fræða þau. Og þá veðrinu eftir einmuna hlýindi að undanförnu veturinn myndi á sig í dag með snjókomu víða land. Útlit er fyrir að veður næstu daga verði í takt við árstímann og úrkoma oftast snjókoma eða slita. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Og talandi þær þá ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað hún verður með í íþróttum í kvöld. Við höldum til Þýskalands þar sem íslenska karlalandsliði handbolta að jafna sig eftir tap fyrir Króötum í gær og undirbúa sig fyrir leik gegn Spánverjum á morgun. Við hittum á markvörð spænska landsliðsins sem segir Aron Pálmarsson erfiðan viðureignar. Og við skoðum líka gengi annarra Íslendinga á HM, Arons Kristjánssonar með Bahrein og Patreks Jóhannessonar sem lenti í óvæntri stöðu með Austurríki í dag. Og það var helst í þessum fréttatíma að tafir eru á launagreiðslum til starfsfólks bandaríska sendiráðsins á Íslandi vegna deilna bandaríkjaforseta og þingsins fjárlög. 800.000 manns fengu ekki laun á fyrsta útborgunardegi ársins. Mikið tjón varð á Granda í Reykjavík seinnipartinn í dag þegar nýlegt hjólhýsi og bíll brann til kaldra kola. Maður sem var inni í hjólhýsinu þegar eldurinn kom upp slapp ómeiddur. Íslenskir karlar vinna áratug lengur en karlar á ESB-svæðinu. Breskur hagfræðingur telur íslenskt samfélag nóg sterkt til að hægt sé að stytta vinnuvikuna hér þegar í stað. Fjölmenni var við opnun Vaðlaheiðarganga þegar elsti íbúi Þingeyjarsveitar klippti á borðan í dag. Honum líst ágætlega á göngin þótt framkvæmdir hafi gengið hægt. Andardráttur, hjartsláttur og risaglerugu voru á meðal þess sem gestir fengu að upplifa á sýningunni líffæri í Ásmundarsal í dag. Þessum fréttatíma lokið og komið að íþróttum og veðri fréttir næst í útvarpinu klukkan 10 kvöld og alltaf á rúv.is. Takk fyrir samfylgdina og njótið helgarinnar.